Kidung Nusantara. Dari timur hingga barat, dari utara hingga selatan, suku-suku bangsa memuji, mengangkat namamu yang kudus. Indahnya Kidung Nusantara, memujimu Tuhan Raja segala. Dari gunung lembah samudra, segala suku bangsa bersorak-sorak. Haleluya, haleluya. Indahnya Kidung, memuji namamu. Kuat dan lemah kami bersama, dalam kasih-Mu satu suara. Pujian kami takkan terhenti, kidung kami bergema sampai abadi. Indahnya Kidung Nusantara, memujimu Tuhan Raja segala. Dari gunung lembah dan samudra, segala suku bangsa bersorak-sorak. Haleluya, haleluya. Indahnya Kidung, memuji namamu. Kuat dan lemah kami bersama, dalam kasih-Mu satu suara. Pujian kami takkan terhenti, kidung kami bergema sampai abadi. Indahnya Kidung Nusantara, memujimu Tuhan Raja segala. Dari gunung lembah dan samudra, segala suku bangsa bersorak-sorak. Haleluya, haleluya. Indahnya Kidung, memuji namamu. Walau berbeda nada dan rupa, Kami satu dalam kasih-Mu. Setiap suara naik ke surga, menjadi pujian dalam keharmonisan. Indahnya Kidung Nusantara, memujimu Tuhan Raja segala. Dari gunung lembah dan samudra, segala suku bangsa bersorak-sorak. Haleluya, haleluya. Indahnya Kidung, memuji namamu. Indahnya Kidung Nusantara. Indahnya Kidung Nusantara. dari timur hingga barat, dari utara hingga selatan, suku-suku bangsa memuji, mengangkat namamu yang kudus. Indahnya Kidung Nusantara, memujimu Tuhan Raja segala. Dari gunung lembah dan samudra, segala suku bangsa bersorak-sorak. Haleluya, haleluya. Indahnya Kidung, memuji namamu. Kuat dan lemah kami bersama, dalam kasih-Mu satu suara. Pujian kami takkan terhenti, kidung kami bergema sampai abadi. Indahnya Kidung Nusantara, memujimu Tuhan Raja segala. Dari gunung lembah dan samudra, segala suku bangsa bersorak-sorak. Haleluya,
kasih-Mu satu suara. Pujian kami takkan terhenti, kidung kami bergema sampai abadi. Indahnya kidung Nusantara, memuji-Mu Tuhan Raja segala. Dari gunung lembah samudra, segala suku bangsa bersorak-sorak. Haleluya, haleluya. Indahnya kidung memuji nama-Mu. Walau berbeda nada dan rupa, kami satu dalam kasih-Mu. Setiap suara naik ke surga, menjadi pujian dalam keharmonisan. Indahnya kidung Nusantara, memuji-Mu Tuhan Raja segala. Dari gunung lembah dan samudra, segala suku bangsa bersorak-sorak. Haleluya, haleluya. Indahnya kidung memuji nama-Mu. Indahnya kidung Nusantara. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Pambereging pangibadah HKBP Rawamangun. Nyawisaken diri gangsal 12 menit saderengipun pangibadah dipunwiwit. Nyawisaken kitab suci, buku pangitung lan tata pangibadah. Salaminipun pangibadah, HP gadget dipun setel ing mode ening. Katuran mangibadah kanthi hikmat. Tumrap warganing pasamuan ingkang mangibadah mawi online, katuran manggen wonten ing kamar ingkang ening lan ngangge busana ingkang sopan. Jurungi sadaya reroncening pangibadah ngantos dumugi pungkasan. Sugeng mangibadah wonten ing pasamuan HKBP Rawamangun. Gusti Yesus berkahi.
selama parmingguan di Manongguton, martangiang nahohom mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Marende hita sian bukende nomor 14 ayat sada satro di ayat tolu. Hite-hite guarni de peta ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadia na tumo palangit dohot tanoon, amin. Biar minda Jahoba do permulaan ni hapistaran, maruli hamaloon ni rohana sumurung, do sude akan namangulahotca, oddo baritanai ro di saleleng-lelengna, amin. Martangiang mahita, ale Tuhan de bata, pargogo naso hatudosan, sailehon madihami haporseon namangolu, asa toktong hami porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, toppa marohana iyas di bagasan hami, jalapai baru rohanami jalapasitong, sai pahot maha porseon nami, asa hot
jala sonang rohanami marningot naung sesa dosa nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, ima sian patik pasiahon, dohot patik pasapuluhon, dohot lapatanna. Patik pasiahon. Unang ho maka tidakon hata nosututu maralohon dongan jolma. Dia do lapatani i oddo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita olo manggap-gapi dongan jolma manang manjehehon, manang pahata-hatahon, pauruhon sangap nasida. Ikon niapinan dodongan jolma anggo sotok kas dope binoto salana. Olan uhum nadinggani do paboa-boaon. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangani roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangani roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang diepe ugasan ni donganmu. Dia do lapatan ni i oddo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita olo marakal mangarohai ugasan ni dongan jolma dohot ugasan tinadikon ni opuna, si yurupon donasida mangaramoti nasa ugasanna. Akup nii dang jadi bola-bolota pardihuta ni dongan jolma manang naposona pe siapoan donasida jala sidas-dasan mandapoton ulaon nahian. Rap mahita mangidogugo tutuhata lao mangulaon patik nai. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangula nohombar tu patikmi. Amen.
madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala amanami ujau hami do guarmu na badiai ala na targogot hami marningot dosanami kai marasi rohama homida hamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma ala ni hami namate jalanahe sian namate nama naik tu banua gijang doho mangondihon hami asi roham dihami sai patotong ma dihami roha hamoloteon tuho otot di perbadia pangapul di namar sak roha pamalum nasaluhut na bernit bidahen ni dosa nami roma ho mangingani hami asam marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham hodo parhitean ni nasa asi ni roha sai unang tulak hami sai tangihon mahami o ale debata ama anak dohot todi parbadia. Amen. Tabige mahata baga-baga karingot tu hasesaani dosa. Tongonondo hatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obbun jala songon obbun manorop akka dosam. Saya mulak maho tuau ai au dosi paluaho. Asangapon madedebata na digijang. Amin.
epistel dimigutta sadereon imana tersurat di Roma sada ayat 16 dohot 17 kajaha ma marsikat soring. Aidang nahuhailahon barita naulii ai hagogoon ni debata doi paulahon nasa na persea halak Yahudi jumolo dungi dohodo halak Yunani. Ai di papatak tulisi hati koran ni debata nasian haporseau tu haporseau obat tu nasa surat kian nama mulu partikori inorot ni haporseau. Ima saatna martua do akka natumangihon hatane debata jalana upeopsa. Amin. Tidakkon maha porseot tai tongona hina tidakkon idongata sa porseon di sandok portibion rap mahitamandok au porsea di debata Jahoba ido ama paguguna satu dosan na tomo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tidibu ni si Maria naga bagabian setot di perbadia andorang bubuhan ido tuhata na tomaon na bernit di pamumuan na silatus na mata terpaja lo ibana sian hau kena silang na tua tu banotoru dung ditanom na mengulu di hari patoluhon na manaik tu surgo launu tu siamun di bata Jahoba amanai pargugur na soatu dosani isi maibana paimulak sugut tanoon mangumi halak na mengulu dod na mate au porsea ditodi parbadia jaladong sadauria nabadia ruya topanil akrisen akan nabadia do diasani dosa do dihatai namandok mulak mengulu sogot daging halak naung mate do dia ngeluan na sora sudah. Amin.
Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 10 Oktober 2024. Partangyangan Nuik. Rabu 16 Oktober 2024, Wik Pisangan Gading Raya, dibagasni keluarga Charles Marpaung, N. Boru Sinaga, Jalan Gading Raya, RT 002, RW 014 nomor 40, Pisangan Timur, Jakarta Timur. Inganan partangyangan di ruang Timotius HKBP Rawamangun. Pertukaran mimbar HKBP Distrik Walu HKBP Jakarta. Minggu Sadarion 10 Oktober 2024, Ima Minggu pertukaran mimbar di HKBP Distrik Walu, DKI Jakarta. Jala Parjamita Minggu Sadarion, Ima naung ni atur hon sian Sinode Esian Distrik. Padita HKBP Rawamangun, Marhobas di Sada, Padita Banner Siburian MTH di HKBP Resort Petojo. Jam 11 WIB. 2. Padita Benhat Pangaribuan MTH di HKBP Resort Menteng Lama pukul sia 30 WIB. Tolu Padita Osator Simajutak MTH di HKBP Resort Cipayung Cilangkap jam 6 pagi. 4. Padita Tulus Tapubolon STH di HKBP Resort Perumnas Klender jam 10 dohot jam 10 walu. 5. Pendeta Joni Rumahorbo STH di HKBP Resort Palmerah dohot di HKBP Resort Perumnas Klender jam sia dohot jam 10.4. Bulan musik HKBP Rawamangun. Nungga masuk hita tu bulan musik paduahon bulan musik niudang sude ruas ni Huriata laho mamestahon bulan musik budaya di HKBP Rawamangun. Ima 10 Oktober 2024 nuansa etnis Jawa Sadarion. 20 Oktober 2024 nuansa etnis Toraja. 27 Oktober 2024 nuansa etnis Batak. Malam puji-pujian indahnya Kidung Nusantara di Patupa hari Sabtu tanggal 10 sia Oktober 2024 pukul 10 sia sahat pukul 21.30 di gereja. Sude ruas ni Huriata ni undang madohoti malam puji-pujian ni jala di Minggu Sadarion di Sude Parmingguon Sipul Marjamita Titing Adongdo Panorangion sian seksi musik taringo tu bulan musik di Huriata. Pembangunan gereja HKBP Resort Agape Natar. Minggu Sadarion adongdo kunjungan pakobasion sian HKBP Resort Agape Natar Lampung jala sekaligus papungu dana laho pembangunan gereja. Sude ruas ni Huriata asa parsidohot marpartisipasi laho mangurupi pembangunan ni marhite kotak manang poti nani patupani jolo ni pitu gereja tak parmingguan pukul 10 WIB dihobasin ni inata pendeta Rini Boru Hutajulu sian HKBP Resort Agape Natar Lampung. Open recruitment anggota paduan suara NHKBP Rawamangun. Seksi Naposo Bulung mengundang Sude Naposo Bulung
asa aktif di pelayanan paduan suara. Latihan rutin di Patupa Ganup Selasa pukul 20 WIB di gereja. Paduan suara NHKBP Rawamangun, Patupa pelayanan Ganup Tolu Minggu Sahali. Pinangido Sude na Posobulung asa bergabung ma di kegiatan paduan suarai. Parheheon lansia HKBP Rawamangun. Hobartu Parheheon lansia HKBP Rawamangun. Seksi lansia Patupa aka kegiatan Imana Adong di Harotas Titing. Puncak Parheheon hari Minggu tanggal 10 November 2024 parmingguan pukul 10 WIB. Tuhat tama mamasu-masu kegiatani asaboi mardalan doho tinggan. Parheheon ama HKBP Rawamangun. Panitia Parheheon ama mengundang sude ama HKBP Rawamangun asa bermargabung di wik lingkungan HKBP Rawamangun lao madohoti Parheheoni. Pembinaan Dewan Diakonia HKBP Rawamangun. Rabu, Kamis, doho Jumat, 10 Oktober 2024 bertempat di Sari Ater Hotel Subang akan dilaksanakan pembinaan Dewan Diakonia. Seluruh anggota Dewan Diakoni atau seksi diakoni sosial, seksi kesehatan, seksi kemasyarakatan, dan seksi pendidikan agar mengikuti pembinaan tersebut. Punguan Ina Sola Gracia HKBP Rawamangun. Dalam rangka ulang tahun Punguan Ina Sola Gracia HKBP Rawamangun yang ke-26 tahun, akan diadakan kegiatan wisata rohani ibadah syukur pada hari Sabtu dan Minggu 19 dan 20 Oktober 2024 bertempat di Villa Joya, Cisarua, Puncak Bogor, dipimpin Pendeta Resort, Pendeta Banner Siburian MTH. Pemberitahuan hendak menikah. Pemberitahuan pertama, akan menerima pemberkatan pernikahan Julie Berton Gultom, anggota jemaat HKBP Resort Nomensen Sigupar, putra dari Bapak Perlindungan Gultom Nahinan, Ibu Loiker Boru Siregar, dengan tunangannya Vanessa Emanuela Boru Barimbing, anggota jemaat HKBP Resort Rawamangun Wik Gangkana, putri dari Bapak Sahata P. Barimbing, Ibu Romawili Boru Sihombing. Pemberkatan pernikahan hari Sabtu 2 November 2024 pukul 9 WIB di Gereja HKBP Resort Rawamangun. 2. Akan menerima pemberkatan pernikahan Gilbert Samuel Familian Navitupulu, anggota jemaat HKBP Resort Rawamangun WIB Penggilingan, putra dari Bapak Pargaulan Navitupulu, Ibu Rosemary Boru Sirait, dengan tunangannya Jessica Preshana Marsaulin Boru Gultom, anggota jemaat HKBP Resort Rawamangun Wik Utang Kayu Manis, putri dari Bapak Manegar Frans Siregar Gultom, Ibu Mariana Boru Tapubolon. Pemberkatan pernikahan hari Sabtu 26 Oktober pukul 8.30 di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Pemberitahuan telah menikah. Telah melaksanakan pernikahan Ferry Firdaus Nugraha, anggota jemaat Gereja Kristen Pasundan Cibubur, putra dari Bapak Daniel Mangkudu almarhum, Ibu Cynthia dengan tunangannya Christine Yolanda Boru Siahaan, anggota jemaat AKBP Resort Rawamangun Wik Balak Sepeda, putri dari Bapak Maironi Roland Siahaan almarhum, Ibu Juniaisi
Pemberkatan pernikahan dilaksanakan pada hari Sabtu 14 September 2024 di Gereja Kristen Pasundan Cibubur. Tuhan memberkati mereka menjadi keluarga yang baik di tengah-tengah gereja, terlebih di hadapan Tuhan. Hukum siasat gereja, Manang Ruhut Parmahanion Pamisangon. Dikenakan hukum siasat gereja atau Ruhut Parmahanion Tu Sada Martin Simanjuntak, alamat Jalan Haji Taba nomor 67, Duren Sawit, Jakarta Timur, Wik perserahan khusus karena menikah tidak dilayani gereja. 2. Happy Boru Lumbantoruan, alamat Jalan Pemuda Sada nomor Sada, RT 002, RT 2, RW 2, Rawamangun, Jakarta Timur, Wik Rawamangun, Tegalan, karena menikah tidak dilayani gereja. Meninggal dunia. Pada hari Sabtu 12 Oktober 2024 telah meninggal dunia seorang bapak, Aldo Partogi Sitopul, umur 47 tahun, suami dari Natalina Borusinaga, alamat Jalan Kelapa Tunggal Gang Kinclong nomor 23, RT 05 RW 09 Utan Kayu, Jakarta Timur, Wik, Hutan Kayu, Kayu Manis. Pemakaman di Bonapasogit, Sibagading Pahai Julu, Tapanuli Utara. Tuhan yang memberikan kekuatan dan penghiburan bagi keluarga yang ditinggalkan. Tambahan orang sakit, 1 Sintua Bungaran P. Siregar, Wik Kayu Putih, Kapling Polri, dirawat di Rumah Sakit MMC Plomas. Persembahan dan pemberitahuan lainnya dapat kita baca di warta jemaat yang disediakan gereja. Tuhan memberkati seluruh pelayanan yang akan kita laksanakan demi kemuliaan namanya. Shalom, horas bagi kita semua. Yang kami hormati Inang Pendeta Rini Boru Hutajulu, Amanginang Sintua, Amanginang Jemaat dan Jemaat kami remaja dan Aposo Bulung yang terkasih. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan Yesus Kristus atas berkat-Nya kita dapat berkumpul di gereja yang indah ini untuk merayakan bulan musik. Kehadiran Amanginang remaja dan Aposo Bulung sekalian sungguh menjadi berkat tersendiri bagi kami semua. Saudara-saudari terkasih, musik adalah bahasa universal yang mampu menyatukan kita semua. Melalui nada dan irama kita dapat mengungkapkan perasaan, pikiran, dan harapan. Dalam perayaan bulan musik ini, marilah kita bersama-sama merayakan keindahan musik dan mempererat tali persaudaraan kita. Selain menikmati keindahan musik, perayaan ini juga menjadi momentum yang tepat bagi kita untuk mengingat akan pentingnya melestarikan budaya bangsa. Salah satu cara yang dapat kita lakukan adalah dengan mengenakan busana adat daerah dan berbahasa daerah. Bahasa dan busana adat bukan hanya sekedar aksesoris, tetapi juga merupakan cerminan identitas dan nilai-nilai luhur bangsa kita. Dengan mengenakan busana adat dan berbahasa daerah, kita tidak hanya menghormati leluhur kita, tetapi juga turut serta melestarikan warisan budaya bagi generasi mendatang. Mari kita jadikan perayaan bulan musik ini sebagai ajang untuk menampilkan keberagaman budaya kita, sekaligus memperkuat rasa cinta terhadap tanah air. Dewan Marturia Seksi Musik mengajak kepada seluruh jemaat untuk aktif berpartisipasi dalam berbagai kegiatan yang telah disiapkan oleh panitia, yaitu pada minggu pertama etnis Sunda yang sudah berjalan dengan baik, di mana pengkhotbah dan paduan suara dari Gereja Kristen Pasundan telah melayani pada tanggal 6 Oktober pada ibadah pukul 19 malam. Minggu kedua hari ini etnis Jawa pada ibadah pukul 16.30 akan dilayani oleh pendeta dari Gereja Kristen Jawa, dan seluruh ibadah bahasa Indonesia akan menyanyikan lagu pujian dalam bahasa Jawa
dengan didampingi oleh song leader dari Gereja Kristen Jawa. Minggu ketiga, etnis Toraja, di mana pada jam ibadah pukul 13.00 akan dilayani oleh pengkhotbah dan paduan suara dari Gereja Kristen Toraja beserta song leader. Dan untuk semakin menumbuhkan kecintaan kita akan musik, maka panitia akan mengadakan malam kidung pujian yang dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 19 Oktober pukul 19.00 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. Di mana dalam acara ini kita akan bernyanyi bersama untuk memuji nama Tuhan dengan diiringi oleh musik band dan musik orkestra yang didukung oleh paduan suara dewasa dan anak. Akhir kata, kami mengucapkan terima kasih kepada pendeta, sintua, dewan, seksi dan seluruh panitia yang telah bekerja keras dalam mempersiapkan acara ini. Semoga perayaan bulan musik ini dapat menjadi berkat bagi kita semua dan semakin mempererat tali persaudaraan di antara kita. Mari kita terus berkarya melalui musik serta selalu menjaga semangat persatuan dan kesatuan bangsa. Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih.
martang yang mahita. Dame ni debata na sumurung sian saluhut naroha. Imana mangarajai hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita sudena. Amanami inanami suang songoni nang naposo bulung ruas ni Tuhata adorang ujaha hatani debata di tonga-tongata nian nunga adong ditikting alai upatadaho maju satoki diriku padita rini boru huta julu nama ngalap margamanik onom madadana di leho debata di hami ido gudang dua kamang. Dua mai bawah, opak mai buru. Jala rab dohot tami donoaing tong di tonga-tongata dua halak nai ima panitia pembangunan tongodo dison sadamai nyonya siahan buru pajaitan jala sadanai nyonya situkir buru manihuruk nasidama sekretaris dohot bendahara ni panitia pembangunan nagabe dongan nami di tonga-tonga tahun amanami inanami di tahun 2010 di sodohami di HKBP Rawamangun dohami majalo tohonan apa di tahun jala aroron ami amang inang memang ngai patorang nakingan ditik tinggi na mengelik nama hami tu hamuna manami nanami tungasi majoro hamuna jala ukap maro hamuna amang inang dinalaho mengurupi huriata memang sedang pembangunan gereja asa upati kosauti pembangunan rumah dinas do ala kebetulan rumah dinas nalilingon holanda banjir jadi berusaha do piau tu huriatai memang holanido di pasahat ruas tai tu hami ngasai liling nian inang husakapi hami neng membangun rumah dinas naik baru ala kiadana songonoma ala ibu abaeno nina jadi ala satahi sapikiran saroha do ruas di hurian nang parhala do di tahunon mulai memerdalan pembangunan rumah dinasi nang pe toktong do hamin yaman do mau lihat itu Tuhan ala saya maneteki do di pasahat Tuhani si humisik pakeon di panitia pembangunan dang nagudang hebeng nami amang inang ala di bagasan haporsiao do hami borhat mangalaka laho pajong jok ke rumah dinasi ala gabe sada kebutuhan ni ruasi dotong ala dia luhon nasida dui nang tuhami nunga piga-piga padita memang disi moloro dan ikut tarot tohon mololau manguluhon pertangyangan row dan ngatarot tohon baru naik jauh nami ngenarohana codung donau banjir dan memang pernah sampai pendeta itu harus mengungsi nah alani do di bagasan tangyang do hami borhat tu huriat tahun amang inang laho mangilik kamuna amanami inanami tung uli majoro hamuna ukap majoro hamuna laho mangalehon saotik sian napi najalo munai pasu-pasu itu hatta songonima partina amang inang horas madihita amanami inanami nang naposo bulung ruas nitu hata ni debata dihita di bagasan mingguon imana dienet sian buku nisi Habakuk biddu 2 mamuka sian ayat sada tolhastu ayat 4 tangi hokamu maasa hujahahon dihita di atas panatapakku doau jongjong jala tiddangau tu partano batuan jala manatap-natap au marnida manangaha sidohonon natuau jala manang aha alusna taringo tu alu-aluku jadi ninna Jahoba mangalusiau surat tomma pangukaponi jala uhirhon tu akabatu panuratan
asa takas terjaha nang pamolus. Ai taringo tutiki sogo dope pangukapone. Jala hapogan mariahi ujung, jala dang margabus. Tung sura pe lumeba, sai pai mai mamai, ai sanarodo sogot dang tagamon tartading. Ida ma nateal do ibana, dang tigor rohana di bagasan. Alai anggo halak partigori, mangolu do binahe ni parsi hohotna marhapor seaon. Ido ianggo sahat. Adong nama odo-odo amanginang. Dah dong mau lihat tema di Tuhan. Alai molo tungpe adong gak apa-apa amanginang. Ala boa ala songonon. Isada tiki pas masuk ma per minggu. Jadi adong masada ama jauh bain. Pudul mai mana di pudi. Alai ipar rohaho peditaon tajolo. Dungi marede martangiang alai di ida peditaon mangga mulai hudu-hudu amatai. Duksai hudu-hudu dungi mahodo-hodo. Pas papungu pelean isina mahehe amatai ilia peleanna. Alai masuk jamida modom buse. Dungi sai marminggu haluar marminggu Roma peditai iluar itu pok mamatai. Amang namar sai pamuna nena. Ah daung idang pedita bahasa na. Di media. Ai ubere nakingan mulai masuk gereja. Songon nama hodo-hodo ko hamu terus inna. Namar sai do hamu amang na. Daung inak pedita. Hamu ni inak pedita. Hagaru ijabuni babe tabomodum. Lamu mai jabuni de bata. Pelagi songon gereja tokang marasi do sude tabodom molo modom pe hamu molo modo-odo pe hamu amanginang dak silagani alai nang pe modo pita anggo pinggolon ikon tangi do di hatani debata ai boy do rasoni nak pedita modo mi ba alai pinggolo sai tangi boy alana buktina arong do sahalak mahasiswa hati hamarhoba sami di Institut Teknologi Del. Arong do sahalak mahasiswa boru si barani na di paloas dosenoni mana mahodok-hodok di kalasna. Holanodo nahu paloas modom bolo mangajarau inna. Kenapa? Karena setelah diuji ternyata dia IP-nya bagus. Ah nyontek mungkin inang pedita. Oh enggak, Institut Teknologi Del itu terkenal dengan aturan. Kalau kedapatan menyontek, yang memberi dan yang menerima sama-sama dihukum. Jadi terujinya IP-nya itu. Jadi alanido molo adong nama odo-odo tidak apa-apa mau odo-odo. Alai molo sukun anak konan non dijabu, bapak oma ahma jamita. Ai koboton narotok patorakon. Nah. Amanami inanami nunga tapa ihut-ihut nakingan turpuk jamita naginuriton ni panurirang habakku. Adong dosa ada film nomor judul Wisely Blower. Sada film na dibintangi seorang aktris yang bernama Rachel Weisz mengangkat sebuah kisah tentang perdagangan manusia dan perbudakan seks yang dilakukan oleh petugas keamanan PBB. Dan bagaimana seorang opsir yang bernama Catherine Bolkovac, opsir perempuan yang meniupkan, melaporkan, dan memviralkan kasus berat itu ke tengah-tengah dunia. Ra ngahiata totono. Tersonggot situ tudo ibana ala nama ngulahoni ima akadongan nanarap karejo sebagai penjaga keamanan na ditugason PBB. Ibana ma pangalualwi. Ibana ma pelapori.
ibana ma na memviralkan kasus na borati. Borat doa ka amang inang nagabe pangalualu. Borat doa ka amang inang nagabe pelapor. Asal mau nang pelakor. Ang wetong nang dais. Bolo pelakor. Kenapa? Karena ini menyangkut membocorkan rahasia kejahatan yang seharusnya ditutupi. Yang diinginkan oleh orang-orang yang melakukan itu, rahasia kejahatan itu jangan ada yang tahu, jangan ada yang melaporkan, jangan ada yang membicarakan, jangan ada yang memviralkan. Borat, puasa borat, konsekuensinya adalah hona intimidasi, hona teror, terancam, dan jadinya hidupnya tidak nyaman. Laos alani do horoa amang inang godang do jolma unang majohita, godang do jolma secara umum lebih memilih zona nyaman. Ada ngurusak puyan no gabi repo tau. Gabi awan non namar salah. HPH bonaro do, HPH sitonga do, nahu suarahon alai laos audon non nagabe masalah. Songonima resikona jadinya manusia tidak mau menyentuh kalau ada persoalan, pura-pura tidak tahu. Ra ngahiataida melalui media sosial napirali mengalu-alu dosa halak ina nda di bagasan hakorason, mengalu-alu tuna tua-tuana, mengalu-alu tu keluargana, mengalu-alu tu tetanggana alai di basibdo. Rata foto do boru manurung na sempat viral. HP mar video call do ibana mangalapor manelepon keluargana dengan kondisi wajah yang sudah berdarah. Alai dang bergerak. Sibdo dung jolo matepe inangi dung matepe boru manurungi baru pe asa bergerak jolma laho bertindak dan melapor. Polo dung mate abe. Oma aka amang inang tong holson ni roha naniaduk kondisi Habakuk. Oma naniaduk kondisi Habakuk ima taringo tu kekerasan yang sedang terjadi yang disaksikan oleh matanya sendiri. Mengalu-alu do panurirangi tu debata taringot nama sai. Bahkan boy do honon mempertanyakan dan mengkritisi debata puasa hera naso dan tidak bertindak debata. Ido alana ta coba jo mabuka manginang Bibel tai Habakuk sada ayat 2. Tajaha majo rapak Habakuk sada ayat 2 tolu. Sadia lelengon ale Jahoba jou-jou matua so ditangi hoko sai hualu-aluhon tuho hadoboon matua so manupak ko. Sadia lelengon ale Jahoba jou-jou matua so ditangi hoko sai hualu-aluhon tuho hadoboon matua so manupak ko. Matua so ditangi hoko, matua so manupak ko. Artinya engkau tidak cepat bergerak. Ido nanang dohonon na. Ido alana hudok nakingan bahkan panurirangi mempertanyakan dan mengkritisi debata tasa diri. Ala di ida naung dia lualuhon ibana. Ala hela so bergerak Tuhanon. Sadia lelengon ale Jahoba jou-jou matua so ditangi hoko. Sai hualu-aluhon tuho hadoboon matua so manupak ko ninna ibana. Hadoboon
Kalau bahasa Indonesia menerjemahkan hadoboon itu sebagai penindasan. Ono pali mahaluar hataon di buku nisi Habakuk ale suku-sukun hadoboon menurut kamus bahasa Batak tu bahasa Indonesia. Hadoboon imahata nahaluar sian dobo. Dobo ima siksa rampok. Madobo ima menyiksa, memperkosa, memakai kekerasan, menyamun. Padobo ima penyamun, pemerkosa, penjarah, perampok. Jadi padoboon adalah perampokan, perkosaan, kekerasan. Rata boto do nuaingon ada 2 berita besar yang menyeret kalangan atas. Rata boto do ima pedidi dohot Muhammad Al-Yafet. Kedua orang yang sama-sama kalangan atas ini, satu di bagian nyanyian atau rap gitu, dia sangat terkenal, dan Muhammad Al-Yafet juga adalah seorang yang sangat kaya. Dua-duanya sedang terseret sekarang ini dengan kasus yang sama, yaitu kekerasan seksual. Amang inang, ini bukan berita ini, kekerasan ini bukan hal yang baru bagi kita. Boy dohonota herana mau tahu do hita laho majaha aka berita di media sosial taringo tuna masaon. Begitu banyaknya kekerasan seksual yang terjadi di tengah-tengah masyarakat, yang kalau kita lihat memang dominan korbannya adalah perempuan dan anak-anak. Pesantren, perempuan nama jual goreng, sudah gebewolo si patah, acip butuh, neng mau tahu deh iba. Neng dipasiding, tapi tidak mungkin. Karena kenapa? Habakuk sendiri mengalu-alu tu debata. Dia tidak diam. Dia tidak diam. Saya ini ripu penolong, HP penyolong. Saya ini ripu dongan, HP musuh. Daido dihilala danaki. Saya diripui bana dona burju bapak naik. Saya diripui bana do penolong bapak naik. HP bapak naido na tumat saya tega menegai masa depan di Boruna. Saya diripu inataido na holong rohani amatai. HP amataido na saya memukuli do manujangi inatana. Unang tadok holong rohata tu inatata. Molo saya hola nata pukuli. Molo saya hola nata tujangi inatata manang yana kota di Jawa. Dang holong rohai padobo odoi. Amang inang Habakuk mangaluhot tu debata padobo oni di bagasan tangiang. Tu debata ibana mangalu-alu ala di ida ibana dang mungkin sanggup hagogo onna mangalo padoboi. Di bagasan tangiang maibana mangalu-alu tu debata. Tongon nasib nama dodok do. Saya pikiri doniani narohaku. Tuhan, ay borak majami taon. Hape ruau turawa mangun. Nang gua palaro parekelo Tuhan inarohaku. Saya husul kiti dan boy. Ala memang sangat serius do. Kasus nania luhon ni si Habakukon tu debat. Ala ido parnguluat tamang ina. Berita nata konsumsi pe ido nuaingon. Ala ni molo di alu-aluhon si Habakuk tu debata mar hite-hite tangiang. Tungi mungkin orang akan berkata, masa hanya doa inang pendeta? Aksinya mana? Mengapa hanya doa? Bergerak dong. Isodo amang inang remaja naposo bulung idaota sulik kitota ahado hadomuan ni tu topik minggutta sadarion.
Ado tahe topi minggu ta sadario. Ado tahe amang inang. Ala partigor mangolu di bagasan haporseona omai dauta bohado topikon di patorang Habakuk 2 ayat sada sahat 24 bohado halak partigor mangolu di bagasan haporseona maradopon namasa di tonga-tonga di ngoluna HP padoboon bohado sahalak ina korban kekerasan torus martangiang mangolu di bana di bagasan haporsiaonna boloi pasob buibana amat tanai torus na dia doa le Tuhan partigor dohita na mangolu di bagasan haporsiaonna molo sipita taringo tu padoboon omai dauta kamang inang. Dari sudut kitab Habakuk kita akan melihat apa yang disampaikan oleh topik itu. Tangiang alamarhite tangiang do dia luhon panurirangi mangaluhon tu debata ahana masai jalarade paimahon tiki ni debata ima haporsea mangaluhon tu debata ahana masai jalarade paimahon tikini debata. Berbicara tentang waktu Tuhan, maka tai taringo tikini debata disodo olo dang mampu hita amang inang. Ala anggo dihita naing manian holang hutang yakon ro alusna. Tuhan, sudah 2 tahun kami menikah, tapi nggak kau berikan juga anak. Untuk saya bermartangiang, pai-pai mana onom bulan, tong deng marisi dope, si weonai, bortianna, ujunga aha, romai bana mando, dang adokko debat. Daolo do hita soni, ketika doa kita tidak dijawab oleh Allah, garis sumurut haporseaon, ada sesuatu yang kita pergumulkan tetapi sepertinya Allah tidak menjawab, lalu kita kecewa dengan Allah, menjauh dari doa, menjauh dari gereja, menjauh dari persekutuan. Disodo persoalan na aka amang inang bahwa tik kini debata berbeda dohot tik kita. Entah mengapa tik kini debata dang boy taida, tik kini debata dang boy ta prediksi, tik kini debata dang boy ta etong-etong, tik kini debata dang boy ta totuhon. Kebina rohaku patut do HP di bajol mai edena suka-sukamu Tuhan, hendak kan lomo mima Tuhan hendak. Cipata pas perjolo sehali hutangi honede ayah sing medeon ai kurang dengket do ede inaroha ape dupe ni rimang-rimangan oh patut do HP na gebe die dehoni lomo-lomo ma Tuhan suka-sukamu lah Tuhan ai tikina do ai padokna do saguru tu lomo ni rohana do. Nah amang inang disido hita na bersoal dakti kita alai tikini debata. Las arong do sada ede na mengangkat taringo tu pergumulan antara tik kita doho tiki ni debata. Na mengangkat kisah Lazarus dari Yohanes 11. Lalu nyanyian itu berkata begini. Ketika Yesus datang ke tempat Marta, Lazarus sudah meninggal 4 hari. Lalu Marta menyambut Yesus dan berkata, Tuhan, Engkau terlambat. Lazarus sudah mati 4 hari. Seandainya kau di sini, dia pasti tidak mati. Menurut si Marta, ngatar labat debata
obatari. Alai Roma Tuhan Yesus di dogma idia kuburanna ibatu rumah. Dungi satok kini makatai ma Yesus manise si Lazarus. Lazarus hehe maho ninna. Dungi Roma jol mai mado nunga hehe ibana. Alani di dok pare dioma. Nang petar labet Tuhani alai on time dope iban. Di dok pare de mason. Nah amang inang adong sahalak ina naung mengalami kekerasan dalam rumah tangga 22 tahun. Mangalu-alu do tu debata, mangalu-alu. Mangalu-alu do tu hubungan marga, mangalu-alu. Mangalu-alu do tu keluarga ni suamina, mangalu-alu. Alai ina taido na disudutkan oleh semua pihak. Kurang malo, kurang neon, kurang neon, kurang neon. Apalagi kita nak kurang malo mermakeup, pantasan nantong suamimu mencari pelakor. Gabi nado, kau kurang jago makeup, makanya belajar makeup kau sedikit, pakai lipstick itu, inna. Nah, singgu saya madokon, ay kurang baget do toko merpahean. Tur bejuna baru, agak na seksi-seksi i pakai. Asa tertarik sama taminina. Apa dah ngalani? Alani hado tasukum mah bawai. Amang inang 22 tahun inatai. Dangolo kamu mekel. Ulang saya tegang boyuan naraku kan. Mekel wamu saotik akamang akainang. Saya coba sampai parekelo, sampai hula 2 tahun udah mekel kan ya. Gitu. 22 tahun ma inataina mengalami kekerasan, jadi martangiang doi bana. Martangiang. Alai disada tiki, disada borngin, disima dialusi debata, alu-alu nitot dinai. Nga mangalu-alu ibana tu keluarga, mangalu-alu ibana tu punguan marga. Di borngini, mangalu-alu ma ibana tu huria. Lao sia borngini do, tu udut niari, itakuk ma amatai. Takuk. 22 tahun. Bekas-bekas kekerasan itu masih ada di tubuh inatai. Ala yakin doau, akamatan dari sodang arong pelaku kekerasan kan? Baga-baga do bohimu na inang amang. Inang. Bado. Ngamate. Ngamoding. Oh Naomi. Ina Naomi semuanya suaminya bagus-bagus. Bagus-bagus. Tepuk tangan dulu kita. Kalau suaminya bagus-bagus. Memang ikom manat dohita memilit suamita, apalagi kaparupuan, aposo. Hati-hati. Kalau dalam pacaran saja sudah mau menampar, itu dokoma you and me and. Ay saya habitur sonot toni angkona nang paltap-paltap marohita. Akhirnya ina Naomi setuju. Setuju. Usukum mazo hamu amanami do ina nami. Olo hamu borumuna gabe korban kekerasan. Gak ada, saya pun gak mau. Ise siak kita na olo anak kota gabe korban KDRT, gak ada. Lagi gabe sip akamata. Anondang ibu gabe dopetna. Daw ngate. Karena memang sudah diteliti. Dominan korban adalah perempuan dan anak-anak. Dominan pelaku adalah laki-laki. Si PDDI bawa duit. Si Muhammad Al-Yafeti bawa duit. Alena kuda ngekorban. Dung ibe berita tario si Muhammad Al-Fayeton beton maruan maka laporan. Maruan. Dang hola nono pulu. Aku dong. Nah gitu. Jadi ise pelaku nah memperkosa penjual gorengi bawa do.
isena pesantren ini bawa do. Jadi memang dang membela borua wakamang. Na memang realita na fakta na itu. Korban perempuan dan anak-anak. Alai pos dorohaku akan aporsea di HKBP Rawamangunon aka ama dohot aka doli-doli jauh dari kekerasan. Tong dohokonoku nama tu Perlampung, ambil doli-doli dari Rawamangun supaya engkau aman gitu. Ai aman ma josian kekerasan, dungi tapi kiri ma soal ekonomi, dan kita hea kainang ngacit ulu ni natai memikiri si humisi roa mata itu jangi dope, roa mata ibu kuli dope, dia dope, habe natai itu nama mikiri bahwa mengalulu si humisi, ai hurang ko nelio nama tai, tolu rupiah do nelian, habe nah haluar 10 rupiah, itu rupiah nai sedia. Nah imang, agabi parsi-parsion. Itu. Ai tiki marhaso tak kita. Nolo doho, nolo itorinna do. Abe holani saya marhaso hotan. Aku dah utak tak. Itorinna matai. Dia buka jostokin edeta molo marhaso hotan nomor 3 do tahe akamang inang nomor 150 sia. Ai wa kamu do bibel muna do buke de muna. Ai wasa. Ai ko buano do tong. Nangpe digitalisasi sonari zaman online nuaing kan tidak apa-apa membawa HP suci pun gak apa-apa lah. Arong do mabuan, boy dibaen, boy dibereng. Buku de nomor 150 siai. Arong do edena 150 sia. Ayat 2 dah, ayat 2. Mertua omong rapsori padana si sadar hamida Yesus narap marholong roha di Tuhanna narap marholong roha di Tuhanna marsauli hon hatuoni nasaksian nasini rohana tuhalakna horsea sasude idoni mana sida apostana anam beha masuri taida mada mertua amarap sori badana sisada roha mida Jesusi narap marholong roha di Tuhanna marsaulihon hatuaoni nasahat sian asini rohana tuhalak naporsea sasude ido di bayan nasida haposanna manang beha parsorionna pe. Jadi tidak menjadi alasan kemiskinan mendatangkan kekerasan. Alaninga di bohali hita hati mardongan sari pedope mangoluma di bagasan haporsea. Mangoluma di bagasan haporsea. Manang beha parsorionna alai parsorion ini bukan karena kekerasan. Parsorion artinya parngolu-ngoluon na hurang dan nagabe alasan memukuli inatana, memukuli ianakonna, manujangi inatana, manujangi ianakonna, dan gabe alasan. Alaboha aporsiaw nido dasar parumah tanggaon. Dala tu sido hita nuaingot di jo. Alanido aka amang inang terlumobi aka manami molo naon sempat kita mangulah songoni
bertobatlah. Mulak sa gereja, topok ma inata, haul ma ummama, doko ma I love you. Nuaingot do memang dang masa besongoni, nuaingot bedang masa soni, alay anggo si hamet metokku, wida dope, inatai mabuan tadok, mardeng kepamatang, mabuat danak, amatai dia ijolu, lancang depan, moloro inatai majonokon, ibu diho, ina, habe inatai makuti tadok, mardeng kepamatang, manogi danak. Ay anak kon lisi di, dang do anak kon yang matai noni. Ay bawa dia hutogu, bolo dang ijalo tadoki, ati dangi. Ay natiki mardeng kepamatang, inatai. Ala yakin doau, dang dong akka ama di sosongoni. Dang dong, na burjuro. Molotung pesempat adong, yakin doau, akka amang, mangi doau, mangele kau, paso hamu tangan munai. Paso hamu pak munai. Nang be mamal tapi, nang be manujangi, unang be, alay marhua na matanganon, makaol. Sini mak, apa mau muna, ayo kita belanja. Kasih uang, las rohani nata. Akhirnya, bukan berarti perempuan mata duitan, enggak. Realita perempuan yang mengelola keuangan. Makanya kalau kurang uang, ya jelaslah harus dia minta. Nuai ngodo, akaina tapi keluar rama tuduru lau mengelului ngolu-ngolu. Dua garda. Amata, inata pencari uang. Korban siapa? Anak-anak. Isena mangida danak pembantu. Daido alani tuntutan ni pernguluot tau. Laida umai ya kamang inang siat tonga-tonga ni keluarga ta. Nah ido alana nakikudokon hapor seaon adalah mengaluhon tu debata nama sai jalarade paimahon tikini debata. Alahola debata nama naboy mengurupi hita. Habakuk melaporkan mengaluhot tu debata taringo tupad dobo oni jalarade ibana paimahon tikini debata. Ala di ida ibana nggak sanggup dia untuk melawan pelaku penindasan itu. Nggak sanggup dia karena penjajah bangsa Babel, bangsa Kasdim. Nggak sanggup dia. Jadi akhirnya yang dia lakukan apa? Berdoa. Jadi ketika orang bertanya apa aksinya, doa adalah aksi. Doa bukan pasif. Ketika kita melihat kita tidak sanggup melawan atas itu, tidak sanggup melawan orang yang kuat itu, maka satu-satunya aksi yang mampu kita lakukan adalah doa. Mungkin juga yang lain adalah viralkan. Sekarang ini kan kalau sudah diviralkan baru bergerak gitu. Nah itulah dia tikini debata dohot tikita. Itu alana didok di ayat tolui nakingan diturpuktai di ayat tolu didok tung surape lumeba sai paimaima mai. Tung surape lumeba. Lumeba, leba, artinya lambat, tidak cepat, tidak sigop, gitu. Jadi tungsurape lebat, roh alus ni Tuhani, pai mamai, itu naikna. Tungsurape lebat, roh pertolongan ni Tuhani, pai mamai, imaha porsiau. Tungsurape lebat, leba. Pai maima mai ido apala takas di dok Tuhani nang tuhita tung surape nuaingon adong sedang tapar gumulhon jala sedang tapai maima alus ni debata jala hirana soro alai tuhatai patuguhon rohatta nuaingon pai maima mai ido haporseau ido alana di dok di ayat sadai. Di atas panatapakku duau jongjong jala tidang au tu partano batuan jala manatap natap au marnida manang aha sidohonon natuau jala manang aha alusna taringot tualualuku di atas panatapan jongjong jala tidang
tu partano batuan. Itu berarti Habakuk sudah melihat dari jauh bahwa jawaban Allah itu sudah bersegera datang. Di atas panatapan. Bolo di atas panatapan berarti boy teida sude sona manuai. Boy di ida sude. Jadi boy ma di ida ibana naung ro alus ni debata. Alani do amang inang haroronami penuai ngon hualu hodo tu debata. Upabua do tu debata. Martangiang do hami tu debata. Debata do nama buka dalanon asaro saut tami tu son. Ala di bulan nasal punga sanga di dok rohaku ra dang maralus be pangiduaki. Asanga hulu pahon HP tiba-tiba Roma telepon amang padita resort. Tanggal 10 tolu mahamuroda. Mau liate ma Tuhan. Mau liate ma Tuhan ninna roh. Alani sahalina yaw mangaju jala mangele kamu amanami inanami na poso bulung. Tung une jala ukap majo rohamuna laho menetekpon saudik sian akka naung di jalok. Laho manutup jamita di bagasan sadarion. Mulutungpe hola kami anon na mabuka edeon tabuka majo inang 427 427. Ayat 2. Nang hira-hira moga dihai sitaroni marsinggang do ibana marsinggang do petikina sumurut arsaki tarapul perohana dibaen Tuhan nai dung jupang tikini se tikini debata. Amin. Martang ajari hami ali Tuhan asamarpos ni roha tuho manang dia be nahutaga pami nuaingon di bagasan paki rimon. Ajari hami asaga unang gabi hu tinggal hon tudal ho kami ho mulutung hu paima alus mu ali Tuhan. Ajari hami asa boy wida hami dalam songonalus disudiaka pangiduan doho tangiang nam
tarlumubi mali Tuhan. Akan namasa di tonga-tonga ni par rumah tangga nami. Akan namasa di tonga-tonga ni par iya anak konon nami. Akan namasa di tonga-tonga ni punguan nami. Tarlumubi mamuse di tonga-tonga ni negara nami onali Tuhan. Asiroham disude akayan akon nami paropuan manang tu dia penasida mangalakali Tuhan pada wakatahi na jahati maradopun nasida gonggomi pamatang dohot todina suang soni nang akayan akon nami bawa manang dia pe nadi jaha nadi toton nadi jama nasida li Tuhan marhite-hite akka handphone dohot na asingi orom roha nang tahi ni nasida asatung unang be say marudut-udut ale Tuhan akka paddobo onon akka kekerasan non tarlumobi tu akka ina dohot akka dadanak suang soni nang akka bawa urupi mahami ale Tuhan urupi mahami aidang margogo hami mangalo ela-ela ni sibolisi anggo dang rap dohoto hami Tuhan nami laus utangnya ko kami do ruas ni huriam inang sinaga natongon naung babalu nuaingon ala naung di Joho ama nami siantonga-tonga ni ngoluna Tuhan pergugui inang nami suang soni nang akayanakon ramoti rohana ramoti pikiranna papos rohana di tangam mudo sude ngulunamion lehon maapul-apul di inang nami doho di keluarga ramoti nang sude akaruas mona le Tuhan sian nama godang sahatu na met-met akan nauma dua dohot akka danak diragam ni akka ulaon nang pinasahatmu dia ka ama nami dohot ina nami suang soni nang akka na poso bulung pasu-pasu nasida le Tuhan asa tabba las ni roha ni nasida pahot roha nang hapor siaon na asa di bagasan ni le Tuhan nasida mardalan jal hapor siaon ni manodangi pernguluan ni nasida pasada roha doho pikiran ni sudi akka parhalado na marhalado di tonga-tonga ni huriamon na ni uluhon ni amang padita banner siburian pasu-pasu huriau na li Tuhan godang do tutuh akalas ni roha di lehoko di burju ni roha ni nasida na saya toktong mengurupi akka huria na roma ngido tu huriau saya ukap do roha ni nasida siak kodo ya li Tuhan asia sim doi di tonga-tonga ni huriamon alani unang loas akan mengebati jala maswadahon holong ni rohai alai saya toktong mali Tuhan sodangi di bagasan todim todi porbadia marbungara mabain huriau na li Tuhan pasu-pasu sude aka pinopar ni huriau na li Tuhan ruas ni huriam manang na di hutaon manang na mga rato tu desa na walu li Tuhan hona mamasu-masu asa martabat-tabba li Tuhan aka pasu-pasu nang di tonga-tonga ni huriami marsanga maho di bagasan Kristus Yesus amin. Mari deh kita uhud papungu pelean.
Tedehon ayat sada jongjong mahita. Tatangnya koma peliata martang yang mahita. Alidi bata amanamina di banua gijang. Odo haroroan di saluhut silehon-lehon nadeng gando na saulibasa na mauliutus. Upasa tami masian na dilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti asa hupar hasya kami pilihanon. Pati bulhon hara jauh mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapare, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togiho tu pangucunan palua mahami sian pangako. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Isodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaor homa damena tutodim.
sumpah suhodi molu di huriak, jelama sumpah suhodi molu di bangsota.